Nyabete, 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 Nyabete omwana omuya eh. Nyabete omwana omoitongo eh. Nyabete amasika amang'ana eh. Ebabugete ng'a ntwe tore para iga ase okonya gotebereria abanto ase bagochia, tiga bagende gochia abwo banya koria. Ng'o omaete ere chidirection chionsi. Egasi yaito no ogokora omoshahara na okonya gotebereria abanto. Egento buna ekio nkeyio gose tiga batare baria chinsa bakoirana nyomba bare emborwa agusu. Eyio riria Tata naye kwabeire omokora siku Ore enkondi. Aye inche tinkoba nkondi. Teba ng'o? Mbuyande. Eh. Eh. Bono ng'ai gwachia kwenda gochia? Inenda mwa Sabiri mwena bono nairani. Inki Igo gwachia Sabiri korigia? nonya nere mamas. Mambo Aya yote. omonto ominto antome ororo. Naki Aye na- Mwa Sabiri nomokora ose ba. nebusa ekondi. Aya busa tekonigwa egento nkere omonto antoma naki nachia korora iga namanye koirana. Gento ki eki? Hmm? Gento ki eki getabwati rieta? Aya aye manya ebinto bia omogaka ominto na ebing'ao na ebitokwana. Inche tindi kuamini oyo, oyo na omomama ase achia gocheki moino aria aria oboko omwana Agwo oka bono. ntoramanya. Ntogochia twarenge gochia bono. Sawa, Twarosire egento nkere goisaransa. narete gogotebia. Bono igo nagotebirie inde. Inche osoe. Aye. The chosen one. Yeah, iga nere egotebia. Togotoa rende ribaga ake igo mama. Madam. Nkong'akana mono. Ebesa ngogotomera ande, enamba eria yao ase nimbwate. Gaicha tofeiri. Gaki Iga tingofeiri. ng'ende gochia. Naki bono gwakora, nimbwate ebinto ebi ngogotebia bono. Yaya ase rero nari nabwenerete tokore egento eke. Nakwana ngokwana ngokwabeka omonto buya. Yaani, nabete ngogotebia gwacha toumerana, torae bieka. Bono naki ogocha iga more batatu bane iga, mpaka nkobua. Neri okonyora tore nere, omanyete goika motare na omosani toende ase ochwe goitwa. Oo, ata inche tinkoba mosani obo. Bono mbobe, ntaingo bono. Yande, omonto ng'amweina inche goichire ase amabere, tinyoreti mong'ina oyio, naki ki mwabuteire iga. Lakini bono totigane na omosee ominto, na ebinto antoma, toroche bono naye ore iga iga bono. Omanyete tiga ngotebie iga, nagotebia ang'e chintunda isato, oche minto, okaanga, eh, bono ogontebia tata, are esimba, omotindi, kwani ng'aki are esimba? Tata omino na omotindi sana. Eh? Tata omino na omotindi, lakini ase eng'encho orete komanya ebinto ebinge kuhusu igo. Inche ngotebia gochia maka. Aa koratiga bono, buna omosani oria one riria twarenge nere, riria ogacha okagenda, bono iga gwachire, ntomaeti ase agechiwe ochire. Aya amang'ana ya abasani gekakana, na inche ninche inde iga naye. Eh, Mm. bono onye gotaete, Mm. ogocha mpaka minto togambe. Mino? Mino gori? Ee, Sawa, mpaka twende oche. tina gogotebia, natogokora. Mpaka oche. Bono toratiga amang'ana aywo ande, ntaete rero torakwana amang'ana aito intwe twe intwe babere eh. Nakwana ngong'e. Eh. Ngong'e. Omanyete kodigia iga karasi njoki gokwana. Ngegosinyeria. By the way nonya na ebinto ebi kwamineti ebiya. Biakogokia? Kabisa. Inche nabo ng'anchete Biangokirie buna ongogetie. By the way omonto nkogogetie. Omonto onye agotebia buna ore omuya. Ah onye onye omonto gakare kondigereria lakini obua gontebia lakini aye rero gwantebia. Gaki ore omuya, konya kwerora nonye ekerore. Ekerore ekero kingorigereria rinde nonye inche nare admire. Ekebaene. Ekebaene. Lakini rero nagotebia, ore omuya, ngeri nonye na enyenya obwate. Eh, kwarigereria mpaka abwo. Omanyete ninche nkorora, bono inche maiso ane tagochora ase nkororoka, nkorora kera ase, keria kekororoka na nkeroche. Lakini asante. Tobwenereti gontebia naende asante. Inche mbwenerete kogotebia asante ogokorora nakororire. Naye obwenerete gontebia, lakini nonye inche nabo gose bono ngogotebia. Eh. Sagini omete, sagini okorokwa gose ekwang'ainyete? Yaya inche nkorokwa Sagini. Igo Bono nekemeno nigo gwan- ng'aina erieta. Igo nekemeno gwantebia. Eh. Aki, kwantebia ati inde beautiful. Kabisa. Inche gaki inse echi nanya gotwara. Aria nabo okonyora abamura abange bakondangeria, narigereria iga nakome bono, inki gaki bagontebia. Lakini manya aye timeti yaani naki, naki amanyinga nakorete, nkagwanchera nonye ogakwana gose okanya komboria ng'a kai oranyore. Eyio nemeroberi ya Nyasaye. Yaani nakumire ng'a ng'aki bono ng'aki yaperete nabo bono nkumeti naki naki inde nsa, actually timeti naki inde nsa. Eyio nemeroberi ya Nyasaye, ekwa-preserveti, nkonyore. Ngoakera Nyasaye mbuya mono, kware gokora abamura abwo iga. Erigere kwanyorire. Erinde nyore echance eye. Asagini. Haki. Omanyete igo mbuya. Igo mbuya twanyoranire. Gose igo mbuya twanyoranire. Aye Igo na- Nyasaye nabwate emeremo. Nonya aye oroche mbuya tari? Ah ndoche mbuya mara gokwata emo iga igo tari buya rende. Eh. Kemunto nonya naye nomaete chinsa buna echi iga tokomonyora, kemunto kwanza nki akora? Nki kemunto akora? Eh? Nki kemunto akora? Nomatire kemunto agotara na omogaka one? Nomatire kemunto oire omogaka one motantaniri pi? Kwanza issue tari kemunto, nkagete buna ekenyoro eke nkemunto bweka ogocha bwoka Eh? boka, naki ogocha minto ogokwoga iga nomaete nonya Ira ng'ora, ira ng'ora, noigwete? Ira ng'ora, oise koimokereria igoro nakonyora nkobasani bororo bwane nkorere ase ore. Bono inche nkemunto, nki okorigereria kemunto kwanza ritang'ani? Kwanza kemunto buna togokwana iga ata nomogaka one bakare nere daraja. Tari chiang'ana komogorera, inche Mogaka, nimbegete mayenga. mogaka ki ase eng'encho kemunto ere ntonarete oyonde oyonde oro. Aye nomanyete, nomanyete, tobasa kona kong'ingereria, nomanyete. Tinkomaete lakini kemunto noyominto Ngokwata kemunto buna nkiakora. ende baba, ngokobuna doro. Kemunto Igo tobasa, nkiakora ritang'ani. aye, otete inche gochamba. Nko- Bono ngocha kondwania inche nteba kemunto ntebi inche nakoboria mosacha orori kemunto nimete kemunto Tomaeti, nabange. tomaeti mogaka one. Naende tori motang'ani gocha iga gocomplain. Tomaeti mogaka one. Aye oyoo ng'aki akorokwa? Tiga bono rero ngotebie iga baba, aye kemunto namaete omogaka one, namaete inche gechemba, eh, tiga re kagocha motebie iga, timbasa komoumera ande onsi, buna nkomoumera, nkomanya are nki nkomokorera. Naki konya gotwogerera iga bono? Gesare. Teba, omanyete kwabeire nyomba abwo egeka, nsinyire ng'a nki kware gokora. Yaya gaki mbwate ebinto nare gosibia iga nakore. Bono ogosibia ogosibia ebinto chinyaroka chiroo. Yaya nabatoma oyomo onde echiro onde oende roche bono gaki naro ebinto nebichafu nabo ngosibia. Gwakorire egasi engiya. Gesare, kwanza abana aba naki bakogenderera? Yaya abana mbuya bare, inche ng'a nabaibori bare mbuya bare. Inche omanyete tati bana bamo bamogambi, bache kondetera ebinto. Yaya mbuya bare mbuya ndoche bakong'ira. Bakondetera ebinto omanyete nkoira ime ense ekero ntigo. Yaya ki omogaka abana mbuya bare. Egento kere kiagerire nakorangeire. Sara ekero ng'ina abana abasirete, nabo nabete engaki entambe sana, tokamana gocha tokanyorana. Nare kwerengereria sana bono inche, inki gekogera ng'ina abana asire mapema iga, na inche ng'e gochandeka. Nyasaye oyo buna atakari, agakong'a. Omokungu omaete egento agokora, naende nare komenya inche bweka, abana batigirwe bare abake, inche omonyene ngosoka nde, onde taiyo okobarenda, kwabarendire sana, kwabaikirie ase kwabaikirie. Aba na abana batakeire gotwara amasikani gocha asore. Yaya mbansinyete, na omogaka goika mbarende abana bao nabo babwekaine abanto. Tobasa kweba nonya ne rituko erimo. Gonkwanyire? Ninyigwete omogaka. Tobasa kweba nonya ne rituko erimo okire, tobasa gontebia igoro ya omage amagenderero ya abana aba, igoro ya ching'iraneri chia abana aba. Omanyete bono bang'eire koibwata bwata, babeire bono abaiseke. Bono bakora ng'a na omoiseke onde bagokora ki? Bago- Bakoiranereria. Bakoiranereria. Yara lakini amasikani aro mbabwate. Mbuya kwabakineti abana mbuya bare. Eki nakio ntagete barende, eki nakio ntagete barende. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obosie ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, channel 195.